Ke corona jangiro kundu de, biranbe ke ni jangiro aye, a ga gilli xabila ŋa ma sere in xoti bane kata dinbaya mumancuwa. Kayini jangiro ani an ga duna daga gilli gilli dabanu ŋa na li haramarinme ŋa, a ga xotanpi kiɲana sere ŋa ti himpen kara ŋa. Watte ani xadi an ga du nanti i ga ra tu nanti a ke n watte de, a giri baka jangiro aye ke i ga ti na dangani COVID-19. Ken noxondi, ke jangiro kundu jangiro an ga tu nanti jarandi here ga ma kitayi kayini xadi a ra wa ɲonki lagana. Na mugu nanti an na ke jangiro kita, ken nan kalle ɲeni. Tonŋu ɲani, watte ani an ga tu nanti hadamaxu ɲonki lawe to xadi bara a loxo, biranbe sere be an ga tu nanti gana an kaman test na tu nanti an ga da ka ke jangiro kita. Ke watte ken noxondi, demanden po laxende mi ga da ken kinaŋa moxon danben cudu an ga katununa an caha noxondi seren po gaben xawa sahana di. Nke la sami. Ke jangiro, a bontene katta sere tana xa moxoye. I da kore nanti jangiro ani a ga bontene xadi, an ga nanti jangiro ke, a wa gili do wattin killu ma kiti moxonu wayi, hibe ga xo jibe an ga nanti sere wattinten ga di kitele daga sere be hi. Ma ke ŋa i himpe da texuye, a sin xottiye, ma wawuye en karaŋa. Kusuwa ɲana jangiro ke ga katunu bontene nangiri sere kata seren tanaŋa. Sere be an ga tu nanti ke watte wayi de, a wa ɲini taxu dingiranu ŋa. A do a raxenda a nuxunnen do kun jugana ɲi i ga wati mangara kita. O katunu mani ɲa na du tanga bakka ke jangiro yi. Yo kendi nandu fata bakka ke jangiro yi. An ga ncidi hibe de barani hakatinda mecu nan kitte ɲanxe sabunen do jiŋa. Kayini xadi an nan pate bakkatini an ɲaxenda nuxunnu ŋa a da laxe. Hi soro be no an ga tu nanti wattinte ɲani ke watte giya an ni nan pate lono medi moxo buru. A ti de, na ɲini hakatinda mencu kebe an ga na i wawunu an na laxentexe manga na texunu, manga sinxotini, manga tirgisono an na ɲina laxentexe, manna an kitten ŋutu na laxentexe tayi. Tissue paper ke ŋa ni serbeti lemme be an ga tu nanti an ga da yusuwa ma ke ŋa, ke ŋa nta ɲina maxa. An na ɲini an cege ɲan tombe ne man ci kitte ke na wutu na bihinda an nuxunnu ŋa. Hakatinda mencu an na an kitten xa yanqi. Anti, o nan da to bakka jangiranto ŋa. Bari an katuna tunu xa moxoyi nanti ke kamandi jangirante ɲani. Hibe ga xo a kama a ɲini texunu timme hakatinda mencu texu ɲaŋe texu i kawante. Kendo tirgison do fiban jangiro. A wa ɲana sere kebe an ga tu nanti himpen xote ŋa maxa. Nke da mugu nanti fonnan xayo lattay ke jangiro kitta. Bari hibe gari nke la sama. Nke wuyunna tampille a do sino hilliyani. Ma ken ni ke kisi ke jangiro yaba. A ra wa ɲana a na tange bakkayi. Bari seren cuni i kilun toxo tonŋu, kayini xadi soro watinton de a do soron tananu. A ga ma wajibi na a tirindi wuyun jatayi, ke wattere wayi, seren da mencu kita. Hibe gani mana ŋa ta kenni ke an nan tolonŋo do killuyi. Killu benu ga an fatana bakka ke jangiro yi. O kaŋa, o na lajin xobo, o na sayindi jin noxondi. I ti, o na lajin kambu, a do o na ji ke mini. Ke o katunu, o tangana bakka ke jangiro yi. Kanunde a do hibe ga daga ti jinun tananu ma ke ŋa yi hibe no an ga dundi ma kammundu yo honu ba an ga dundi yugo honu be ni kambiniya. On ciri na kuncu tanga bakka ya biranbe na ke corona jangiro kundo. O ga nta kitta moxo be. I da ko nanti na yonkin ca hampo fata manda a do saxira xon pinu ŋa no du fata bakka ke jangiro yi. Awa. Ndugu, nke ni kitiran pole longi. A do, ni masque rongi. A me wayi, ki wakatunu nke tangana bakka ke jangiro yi. Tonŋu, o na nciri hakkanda me jo kittunde na woye lo kitten, ke ŋa ni glove ŋa, ma ke ŋa, o na serviette ku wo nuxunnu ŋa, ma ke ŋa masque, ken na ɲi hakkanda me cu no kisi bakka ke jangiro yi. A ti, an ga na ɲi ken xa roni de, an ga na texunu, ma an ga na yi sinxottina noxondi, ma an ga tirgisona noxondi. Kisere watintende, kilu toxe ɲani, biranbe ken xa ro moxo ŋa do an ga bagandini hakkati be, a ro moxon xa na ɲi a ga nciro an paten ŋa. Ah, gilli ke ɲa gani, torantani. O Gambiyanko, o nta siri la samene ke jangiro xibaren ŋa. Parce que, yege tayi ɲani. A do xadi masaxayi, nanti, sere le wayi ke jangiro kitta, ke kitayi. Gambia ra a record nanti serende mayda tu. Sere be no an ga tu nanti ke jangiro wiya, ke hakkati noxondi. Do i ga killu benu wutu ni tanga ku benu ga safari, an ga tu nanti gara ko nanti ke jangiro biro be ma ke watte be ga jamane ke noxondi gara kita. Gillin na la tu. Ma ke jangiro wina. Na mani ɲana. Ken noxondi da, an ga na layi biranbe i nan payi ti jangiro ke karanŋa, an ga hibe dabarini ta, an na tunuwa hibe ga ɲi ke jangiro kurumba kundu, a maxan kutonŋa ga na lagana, a ga lagana moxo be. Ken noxondi sere su ga sobi manga sikka hodi ta, an na ke numéro xiri, ken ga ni ke nomba, ken ga ni 1025, network su ma xirindi holla xisu, musundo suntayi, free of charge ɲani. Sere be nu ga a jarande ŋa, ke ɲa ni MRC, ke ŋa ni Medical Research Council Unit xoore, ke be ga ti Gambia, do i ga ra xarala be kita, a ga fofo hayini ti senoyen do jaranden do saharen karanŋa. Pour i nan payi kuɲani hollaqe, i ga soron payini, kayini xadi i do ministre pollaqe mananten ŋa ti yonkin caŋa, i wa konno jama mancuda suni i kidun toxo, i na killen po xullen ŋutu, hibe ga ɲano o ga katunu o du kisini bakka ke jangiro yi. Sere be ga na layi xibaren po xulle muku bakki maxa de, an ni xiri ke numéro ke ŋa ni 1025, network su free ɲani, an ta ho tugana. Sere be nu ga da ke xibare ti xara ŋa ni, ke ɲani xamare mu, xa kapalle mu, na message kerti man digan xanne kerti na ngirti MRC gol ɲanka xoore ke be, i do jamane ke xarala xoore be i ga ra sabatini ti sonen do jaranden pinun do watinta ncaharu benu gemuntenŋi i maxa ti MRC.